mesin cuci, kulkas, dan perabot besar. Ruangan besar ini penuh sesak dengan barang-barang tersebut. Kadang-kadang, 100 truk datang setiap hari ke pusat pengembalian Hermes di negara bagian Nordrhein-Westfalen, Jerman Barat. Ada juga barang-barang besar dan berat dari toko online Otto yang dikembalikan pelanggan. Aktuell kommen so zwischen 3.000 bis 4.000 Teile pro Tag an. Holz, Elektroteile, Fernseher, Waschmaschinen und ungefähr ein Drittel davon ist Elektro. Und die Geräte kommen jetzt zurück, weil ein Transportschaden dabei ist oder der Kunde das Gerät doch nicht gefällt, was er gekauft hat. Er ist mit der Lautstärke des Gerätes nicht zufrieden. Also ganz viele verschiedene Gründe gibt es da. Beberapa pelanggan memesan 5 sepeda atau bahkan sofa, tetapi hanya menyimpan satu. Seperti yang sering terjadi pada pakaian dan aksesoris. Untungnya, hal ini jarang terjadi. Terkadang ini membuat penyedia logistik di sini hanya bisa geleng-geleng kepala. Ein Kunde wollte eine Gefriertruhe bestellen, hat aber versehentlich 4 bestellt. Also kamen 3 wieder zurück. Das ist so ein Fall, der sehr erstaunlich ist. Oder auch gerade große Fernseher, dass ein großer Fernseher wieder zurückkommen, weil der Kunde dann plötzlich da ein Riesenpaket auf sich zukommen sieht im Treppenhaus. Oh, das kann ich ja gar nicht stellen, weil es gar nicht vorgestellt hat. Setiap pengembalian, terlepas dari ukuran atau beratnya, harus dibuka bungkusnya dan diperiksa apakah ada kerusakan akibat pengangkutan, penyok, atau lecet. Apakah produk tersebut sudah pernah digunakan atau belum? Menurut Daniel Reisinger, sebagian besar pengembalian dapat langsung dikembalikan ke bagian penjualan. Dia ada di sana untuk memeriksa lemari es dan kasur yang dikembalikan. Terkadang, dia dan rekan-rekannya mengalami beberapa kejutan yang sangat tidak menyenangkan. Wir haben natürlich auch stark gebrauchte Geräte, die sind dementsprechend von innen auch mal abgenutzt, durch den Transport auch schon mal ein Schimmelbefall im Innenraum, auch durch Essensreste zum Beispiel, Feuchtigkeit, die sich natürlich bildet. Dann gehen die Geräte in den Totalschaden. Die sind wirklich auch nicht zu retten, auch für den Wiederverkauf sind sie hygienisch einfach nicht mehr in einwandfreiem Zustand. Barang-barang yang tidak dapat dijual lagi hanya mencapai persentase 1 digit di sini. Namun, setiap pengembalian barang harus dibayar dengan biaya yang besar dalam hal uang dan juga iklim. Itulah yang terjadi pada toko perabot Home24. Itulah sebabnya peritel furnitur online membuka ruang pamer di kota-kota besar seperti Berlin, sehingga calon konsumen bisa mencoba produknya sebelum memesan. Mereka tidak hanya dapat melihat, tetapi juga bisa menyentuhnya. Setelah itu, banyak pelanggan yang mengganti warna atau ukuran yang mereka inginkan. Ich finde es immer schwierig, wenn man in seinem eigenen Wohnzimmer sitzt, sich auf dem Bildschirm da irgendwelche Möbel anschaut, kann man sich das nicht so wirklich bildlich vorstellen, weil man hat ja so ein Bild vor sich und man möchte es ja dreidimensional sich gerne anschauen. Und das ist ganz praktisch, da man dann die Größenverhältnisse auch sehr gut sehen kann und sich das dann besser vorstellen kann. Sekitar 7% dari semua pesanan dikembalikan. Itu bagus, kata Florian Gutsch. Untuk belanja pakaian online misalnya, jumlahnya lebih dari 50% di seluruh industri. Untuk perabot rumah tangga berukuran besar, biaya pengembalian hanya sebagian dari masalah yang ada. Darüber hinaus ist natürlich auch der Umweltaspekt ein sehr, sehr relevanter, ja, weil, wie gesagt, jede Retour führt natürlich auch zu CO2-Emissionen. Wir müssen Ware nicht nur neu verpacken, wir müssen Ware abholen, wir müssen Ware im Lager bewegen. All das sind Faktoren, die wir natürlich dringend nach unten bringen wollen. Home24 juga mencoba mengurangi tingkat pengembalian dengan menawarkan deskripsi yang akurat dan foto yang jelas di situs web. Jika ada banyak permintaan untuk barang tertentu, studio foto perusahaan akan mengambil foto baru atau tambahan dalam beberapa jam. Mereka juga memotret barang yang sering dikembalikan karena warna atau bentuknya terlihat berbeda dari situs web. Bengkel perusahaan juga dapat memperbaiki kerusakan yang terjadi saat pengiriman, maka produk tidak harus dibuang. Perakit perabot Sixten Vanken mengatakan bahwa tidak hanya mengurangi biaya bagi perusahaan, tapi itu juga memperkecil jejak karbon. Die Sachen dauern dann mal irgendwie eine Stunde, mal 2, mal 5 Minuten, je nachdem, was es ist. Also Schränke, Stühle, Regale, Sofas, Sideboards, alles Mögliche an Deko. Ja, die kommen mir dann jeden Tag an, sind teilweise ein bisschen kaputt, zerkratzt, was rausgebrochen. Jika goresan atau bagian yang rusak tidak dapat diperbaiki dengan sempurna, maka akan dikirim ke Josephine Dumde, ke outlet di sebelahnya untuk produk kelas B.
Dengan cara ini, Home24 bisa memasuki kelompok pelanggan yang benar-benar baru dan hampir tidak perlu membuang apapun lagi. Das sind vor allen Dingen Pärchen, die jetzt so neu zusammenziehen. Das ist halt vom Preis-Leistungsverhältnis ist das halt sehr gut. Also die Sachen, die stehen auch nicht länger als eine Woche hier und wir haben kein extra Lager. Deswegen die Ware muss auch immer direkt raus, weil wir einfach diesen Platz hier nicht haben. Kembali ke pusat pengembalian barang Hermes di Nordrhein-Westfalen. Sebuah mesin cuci sedang dibongkar. Bengkel seperti ini sekarang sudah umum. Tujuannya adalah untuk mengurangi jumlah pengembalian. Para pengawas memeriksa penilaian yang diberikan pelanggan dan alasan pengembalian. Mereka juga menganalisa penyebab kerusakan. Wir sammeln Geräte, die halt gewisse Fehler aufweisen, laden dann die Lieferanten ein und sozusagen versuchen mit den Kollegen zu klären, was ist das Problem, was hat der Kunde da für Fehler festgestellt und wie kann man diese Fehler in Zukunft vermeiden, dass es keine Retouren gibt. Setiap 1/10 jumlah persentase penurunan angka pengembalian barang menghemat uang dan mengurangi beban lingkungan. Ratusan perjalanan truk yang tidak perlu di seluruh Jerman dapat dihindari setiap hari.